Hehpihna tawh tu nang honsak unla, kiten zawh kum 32 cinna, US tun zawh cihte ahi zongin a lungdam kohna pawi hong kham patungte in ah tutna a nunglam nong laksakna ding un ah Jesu Khazih min tawh le zahtakna tawh i sam a, khutbetna tawh pahtawi ding hi hang. Graduates te tua dan na na tusuak uh hen la, lukhu zong lum thei ahih manin ah na khuk suak nop vua le no thu, na suah nop vua le no thu hen la, a puan uh bel kilawm ci ni aw. Patungte, numante a nungah na na tu leu cin maw, patungte innkuan, biaksang a om thei tam maw? Tua khit tak ciangin ah Khawnlun zong om hi ci ngel dong a, na pate khen a tu pheu lawm, kilawm mahmah ci ei. In, a gang khup sangin nuai boi ei kha tam maw? Khai le tuni in ah Pasian in i thungetnate hong za in, 2020 panin ah 2021 laisim kum sungah i pawlpi sung panin ah sagih bangin ah lukhu nelkai khuk theihna, gualzawhna hong ngah uh in ah nakpi takin i lungdam a, siampi i senior pastor Reverend Michael Lian in zong thunget hong makaihna, pawlpi pan pahtawinate i pia a. Zani in ah sanggampa Sang Bawi i graduation service ah ka va kihel thei a, buaih la tam mahmah in ah, a list ah zong mi tam mahmah in ah, ahi zongin ah a list sunga om buaih la dinga graduation service ah lukhu nelkai khu dinga min kigual khempeuh in ah buaih la kim thei lo hi. Hih thu ka ngaihsut tak ciangin ah lai bangzah takin i zo phial a, tua khit tak ciang a hun le nite hong tung phial zongin ah kikim lo thei hi. Himah le Topa hoihna tuni in ah i pawlpi sungah lukhu nelkai hong khute kimtakin ah certificate-te ngah thei in ah, buaih piaknate ngah thei in ah, i lungdam koh ni in zong kimtakin ah Topa hoihna i pahtawi theih man Pasian hehpihna ka phat hi. Topa lianbel ta hen. Jesu lianbel ta hen. Jesu lianbel ta hen. Patungte lungdam kohna tawh kigawm khawm hi a, tuni graduates te pahtawi ni ahih banah patungte lungdam koh nipi suak ahih manin ah hun thupi nih ngaihsun khawm in ah, Pasian thu tungtawn tha i la khawm dih a, thapiakna ka nei nuam a. Tua hi in ah Lai Siangtho mun nih sung sim ding ka lungsim sungah om hi. A masa penpen in ah Paunak Lai Siangtho a lian 1 a neu 7na sim masa nuam hang. Paunak Lai Siangtho a lian 1 a neu 7. Kei sim Lai Siangtho ka version tawh sim photphot ning. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo uh hi. The fear of the Lord, the fear, Topa kihtakna, Topa lauhna in pilna kipatna hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah patungte i thubulphuh ahi Samuel masa lian 7 a neu 12na amau thubulphuh hi in ah 13na tawh sim khawm ning. Tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in hih pen Topa in eite hong huhna teci ahi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Filistia-te kizo a, Israel-te gam sungah tumkik nawn lo uh hi. Samuel hun sung khempeuh Topa in Filistia-te langpan hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa in ah i tanciat adingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. I thulu dingin ah Ebenezer cih hi pah henla, tu ciangciang Topa in hong gualzawhpih hi cih hileh cih ka lungsim sungah ngaihsun ing. Inah tuni inah pilna sinna ah gualzawhna a ngah mite pahtawi ni leh, patungte innkuan a diakdiakin ah lungdam kohna tampite sung panin ah, kiten zawh kum 32 a cinnate ahi zong US tunnate bulphuh inah thu gen ding ahih manin ah Samuel i nuntakna bulphuh inah a tamzaw thu ka gen sawm hi. Tua khit tak ciangin ah, Mosi i nuntakna zong tawm eu kha inah Solomon le Paulute i nuntakna zong tawm cili khat gen khak ding ka sawm a, tua teng gen leng tuni i deihna a vek khempeuh in kicing dingin ah ka ngaihsutna ka kigin dan hi. Tua bek tham lo inah US i tenna hiah Nashville, Tennessee State sung inah, Tennessee State sunga, Tennessee State sung panin ah kumpi thum, US kumpi thum a omkhiate tawh i thu pan leng ka utna khat om hi. US gambup tu ciang dinmunah state 50, 51, 50 ci mai ni, 50 sung bang kiomkhawm inah United States of America cih i gam min hi inah, tua sung panin ah Tennessee State pen a minthang mahmah state khat hi. The Volunteer State ci inah mawtaw bang i neih khit tak ciangin ah i nungah i license plate tungah The Volunteer State cih kigelh hamtang hi. I deih om a le bel ei deih zong kigelhsak thei hi napi in amah automatic a hong gelhsak uh pen The Volunteer State ci inah, bang hangah Volunteer State kici hiam cih leh, hih US gam hoih taka a kitundinna ding, gam hoih taka British te khutnuai pan hoih taka i ki-uk theihna ding ahi zongin ah, tua khit tak ciang tualgal hun sungah hih Tennessee State panin ah galkap minthang mahmah, a hangsan mahmah, honkhatte makaihna hangin ah i state, America gam pen gam a kiphut zo suak ahih manin, gam US kumpi nangawn zong pahtawina hong piak uh pen The Volunteer State ci hi. Hih Tennessee State sungah khuapi 250 om hi. Khuapi 250 om inah population pen Tennessee State sung bekbek ah 6 millions point 1829 om hi. Tua hi inah state lian mahmah, population mipha zah a tam mahmah hi inah, tua sung panin ah tu laitaka i khuapi Nashville pen ahih leh teng 6 le 92,587 kipha hi. Tua pen Nashville City Metropolitan Area sungah om maw. Tua hi inah i state zong a minthang mahmah state hi inah, i khuapi zong Nashville zong a minthang mahmah khuapi hi inah, Tennessee State sungah high school pen 703 om hi, Tennessee gambuppi ah. Tua sung panin ah tua 703 i cihte pen public high school le private high school, public high school 485te le private high school 218te a kigawmkhawm hi. US gam pen gam khangto, gam hoih ahih mah bangin ah private in ah zong high school te, college te, zatopite kinei thei in ah, tua pan a sangkah a mante pen kumpi i letmat piak bangin ah kingaihsun in ah, high school zo uh hi, college zo uh hi, master zo uh hi cih bang ahi zong, associate cih bangin ah a tuamtuam in ah kisim in ah, Kawlgam ah ahih leh bel kumpi pan ah i zawhte bek laitan in ah kisim in ah, private te pen kumpi in ah tua bangin ah simsak lo hi. In a pilna le a siamna mimal ah thutuam ci ni. Gualzawhna a ngah khempeuh pen guallelhna a sin kha lote hi het lo hi. Gualzawhna tampi a na la toto i cihte pen guallelhna tam veipi tak na na nawkto in ah, tua guallelhna khat khit khat hanciamin lungkia loin ah citakin a nawktoh tak uh ciangin ah a tawpna ah lukhu nelkai pahtawina a ngah te uh hi. Mipil i cihte pen, mipil i cih khit tak ciangin ah a baih ziau hang, haina tampi a na nawktote uh hi. Guallelhna tampi, lungkiat theihna tampi, haksatna tampi nawkto uh in ah, tua khit tak ciangin ah a sinna uh a gualzawh tak ciang mipil dingte bangci dan hiam cih den lam ciangin ah tam gen to lai ni. Tua sung panin ah ei state, a diakdiak Tennessee State sung panin ah America kumpi a suak thum om hi. Tua thumte sung pan nih pen kiteelna tawh suak hi in ah, a masa penpen kua hiam cih leh Andrew Jackson a kici, Jackson City zong om maw, Memphis pai ciang ama i min tama kiphuak zong hi kha in cin. America kumpi sagihna Andrew Jackson hi in ah, amah pen Democratic Party pan hi in ah, population vote pen 644,216 tawh teelcing in ah, ama i electoral vote pen 178 tawh teelcing in ah, a langah a kidempih pen John Adams hi. Tua khit tak ciangin ah i thu gen nop tam ahih manin ah tua ciang ama thu gen le hang. John Knox Polk a kici, America kum 11 a cingpa pen, America kumpi a 11na pa James Knox Polk a kici. Tua pa in zong electoral vote 170 tawh a 11 veina kumpi cing in ah Tennessee State pan mah hi. Abraham Lincoln, April kha 15 ni 1865 kum in ah hong kithah tak ciangin ah, hong kisuamlup tak ciangin ah, a Vice President ahi Andrew Johnson, a masa penpen Andrew Jackson hi in ah, tua i gen ding pen Andrew Johnson pen a Vice President hi in ah, Abraham Lincoln a sih tak ciangin ah, teel kul lo mate, President a sih tak ciang Vice President luah to ahih manin ah term khat kumpi hong sem to hi. I state pen, Tennessee State pen, US gam sungah state 50 om sung panin ah state maimai lo, kumpi thum tak a piankhiatna state ah om hi cih pen tuni in ah gualzawhna lukhu hong khu mi sagihte ka pahtawi kawm in ah mipi adingin a thakin ka gen phapha nuam hi. Hih kumpi thum hong piangkhiate amau tangthu a vekin gen man kei ning, khat tawmcik le ka hel nop bang om hiam cih leh, Abraham Lincoln a sih tak ciang tua kumpi a na luah topa Andrew Johnson in ah lai public school ahi zongin, private school ahi zongin, sang limlim khan sungah khat vei zong sang kah lo pa hi ci-in ah kiciamteh hi. Sang kah ngei peuhmah lo. Ahi zongin ah a zi Elizabeth tawh a kiten tak ciangin ah a zi in ah nasia takin ah pantah in ah pilna lamah, tua tak ciangin ah pilna lam deih takin ah hanciam in ah a zi neih khit ciang, amah pen, tua Andrew Johnson pen kum 10 a phak a kipan puankhui, a nu le pate'n pattah in puankhui tailor khat hi. Puankhui sin, puankhui hanciam mahmah in amah tua hun lai pat cinna cih khawng tampi tak om hun khang hun hi in ah, zi hong neih tak ciangin ah a zi in ah a lawmpa i cihtakna, galkap sungah a cihtakna ahi zong, ama i nasepna, puankhuina a cihtaknate a muh tak ciangin ah, hih pa pen mi thupi suak ding hi, milian khat suak zo ding ahih tak ciang ci-in ah a zi in deihtak a hanciampih leh senator ngah zo in ah kumpi nangawn ngah zo hi. Lamdang hi. Bon Jovi love song sa a minthang mahmah, leitung khempeuh Kawlgam ciang nangawnte i theih ban, Kawlgam ah mi i theih ban le bel a minthang mahmah, let cihtak hong let, Kawlgam nangawn hong tungte bek kithei hi in mah tawh. Tua zong a tangthu a kigenna ah man hiam man lo hiam, kei mimal research lim bawl man nawn keng in ah, Lasiam lua hih tuak lo hi, mi minthang lua zong hih tuak lo a cilin. Zi a neih khit tak ciangin ah a zi in den nasia takin ah panpih in ah a aw hoih mahmah ih tak ciangin ah hih pen lasa in ah patah leng mi minthang suak zo ding ahih ciang ci-in ah zi a neih khit tak ciangin ah leitunga lasa lasiam minthang penpente lakah kihel thei hi. Kumpite bang kumpi banquet khawng a neih tak uh ciang ah lasa in zong kisam ngei hi. Bang hangin ah zi neih khit a pilna sin pante le zi neih khit ciangah mi minthangte hong gen ka hiam cih leh, pilna sinna dingin ah i phawkkhak hunhun pan kipat pen hoih hi. Kizekai thei mah taleh kipat loh sang kipat hoih zaw a, US a tung khin mipil misiam ding tampi takte US i tun khit tak ciangin ah pilna sin lam kingaihsun nawn loin a pil thei lo dingin kingaihsun in ah a siam thei lo dingin i kingaihsun manin ah mipil ding bangzah i ngahzah ding sang kiniam zaw a. Ahi zongin ah tuni in ah hih tangah graduates, high school diploma hong zo i naute ahi zongin a diakdiak sanggamnu Thawn Lun Hang ka kisa thei mahmah a, dena siapipa upate hong gen mah bangin ah inn ah nau kep kawm, inn ngak kawm in ah hanciamna kum bangzah hiam khat khit tak ciang gualzawhna tuni in ah pahtawi thei dingin ah Topa'n hong piak pen lamdang ka sa a, mimal khat ciat Topa'n hih tawh tha la dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna ah, a masa pen Lai Siangtho simna ah Pasian kihtakna, Pasian zahtakna, i Lai Siangtho in bel, ei version in bel Pasian zahtakna ci. Tua zong a kammal khum hoih sa hi. Ahi hang a deihna taktak reverend, Pasian pen linglianga i lauh ding, dipkua lianga a mai a om ciang dipkua lianga i om ding, i zahtak mahmah ding, i lauh mahmah ding hi ci-in Lai Siangtho lui in hong paipih hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh kimuh ding lau mahmah in ah a kimuh vua leh a si lian in zong kingaihsun uh hi. Israel mite in tua a Pasian uh a kihtak loh tak uh ciang, a Pasian uh a theihkhak loh tak ciang, tua a Pasian un Jehovah Pasian a kici in a mite a tultulin that in ah gamdang mite khut sungah salin paipih a, bang hang hiam cih leh a lauhuai Pasian a theih loh hunah Israel mite mihai, a minam vua a hai, a gambup vua a hai, a kumpipa uh a kipan a neu pen dongah mihai penpen a kicihna, bang hang? Pasian lauhna sungah a om nawn loh ciangin ah Pasian a lungtang na mahmah hi. Ahi hang pilna lamah mipil mahmah hi Solomon in ah Pasian kihtakna, Pasian deihna bangah kalsuanna, Pasian thu zuihna, Pasian maipha zonna, Pasian kihtakna pen pilna masa penpen hi ci hi. Tua hong zom suak lai leng, pilna ciamna mipilte ciam hi. Lai Siangtho sungah thukhun thakah mipilte a kici pen mun khat bekbekah kigelh in ah, kuate mipilte kici hiam cih leh, vantung Pasian a kimu thei lo Pasian pen leitung mimawhte tan ding hong pai tak ciangin ah vantung mite dan a vanglian danin hong pai loin, kiniamkhiat in ah numei sung pan hong suakin a hun a cin ciang bawng buk sungah suak in ah, sialna ding om lo zong ahi ta maw, bawngkuang sungah kisial liang in ah a kiniamkhiatna i mu hi. Israel minam sung pan a bia ding tua laitakin a om lo ahi phial zongin ci ni, tuucingte bel thu tuam. Mun tuamtuam pan Pasian mi nei veve hi inteh. Mipilte kici in ah pawlkhatte in thum a ci zong om in, a pha zahzah ci mai ni, a mimal zah gen thei lo i ciang. Ahi zong a letsong nam thum om in ah, tua mipilte a kicite in ah Jesu naupang ahih laitakin a mai-ah bia in amau i neih khamte, mirapte, tua van manphate khempeuh mah letsongin nu le pate tungah pia bek hi loin tua naupang Jesu pen a mai-ah khukdin bia uh hi ci Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Jesu pen a neu laitak nangawn in ah biakna a sang hi. A gawl khit ciang Jehovah Witness te gen bang gen ni ci leng, a kituiphum khit ciang Pasian a suak pan hi ci a um mipil tampi tak om mate. Jesu pen a kituiphum khit ciangah Pasian a suak pan hi lo, a gol khit ciangah vangliatna tawh kidim pan hi lo in ah, naungek Mary gil sungah a om laitak nangawnin zong hong suak ding tuiphumpa Johan ahi ding pan Elizabeth gil sung panin ah na phat khin in ah, a suah ma nangawnah zong pahtawi dingah kilawm khin, nang le kei i biak i kumpi Jesu hi. Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Tua Jesu a biate pen mipilte ci hi. I letsek pen ding Jesu hi. I graduate khit tak ciang mailam a pilna associate sin to lai ni, undergraduate sin to lai ding hi hang, Topa'n hong zawhpih ding hi, master sin to lai ding hi hang, doctorate sin to lai ding hi hang. Sawltak Paul in bang ci, amau hun lai-a Gamaliel khutnuai pana Lai Siangtho a man, tua lai-in Lai Siangtho man cih bel Lai Siangtho sang lo, amau sang nei lo ahih cianga a sang, pilna sang penpen cih hi pah mah hi. Tua mipil penpa khut sung pana a ong pilna a ngahpa tu lai-a PhD equivalent hinteh a ci zong mi tampi tak om in, amau hun lai bel PhD cih degree a min kilo nai lo hi. Sawltak Paul uh ding i cihpa tua lai bel Saul kici mate. Tua in ah Jesu i vangliatna, Kha Siangtho vangliatna zong ka ci mai ta maw, no a ngaite'n hoih na sak zawkzawk un a la un la. Vangliatna in a kap tak ciangin ah mipil a kisa mahmahpa, biakna mi a kisa mahmahpa, vangliatna in a kap tak ciang hai lo ahih manin ah, Topa aw, Adonai, kua na hi hiam? Ci-in a dot to leh, tua khuavak sung panin ah kam khat hong pusuak thei in ah, tua kammal in bang ci hiam cih leh, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi. Lamdang sia le. Jesu pen nungma kithatpa hi lo maw? Ka bawlsiat hih pawlpi mite i Pasian na hi lo maw? Tuate Adonai, ken kei Adonai pen Jehovah dan e ka ngaihsut leh, hih Adonai taktak pawlpite i Pasian kumpipa pen Jesu hi, cih a tel khit tak ciangin ah siampipa tawh kimu a, siampipa in ah na mawhna khempeuh kisik kikin, na mawhnate manlang in ah pai inla, tui sungah ama min tawh tua na dot khuavak sung pana tuapa ka hi, a ci. Tua pen ka sermon ahi aw. A Lai Siangtho sung na sim leh tua dan lian a kigual lo ding. Ang sermon ahih ciang a vek a gawm khop kul e. Tua in ah manlang takin ah tho inla, na mawhna khempeuh tui tawh sawp siang in. Topa in minthanna tang ta hen. Sawp siang, a mittawte hong kiakhia in ah, hih pan teci hong pan ciang bang ci? Pasian kiang pana hong pai pilna cih pen leitung mite in nei lo in ah, leitung mite in thei lo in ah, hih leitung mite in thei uh hi leh a minthang Topa pen singlamteh tungah na that lo ding hi ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ka gen nop bang, tua mipil mahmah Gamaliel khutnuai pana sangman pan pil i kisak mahmah, thei kisak mahmah pen Pasian mai-ah beel puansia tawh kibang lel hi. Ahi zong Jesu theihna pen pilna thupi penpen hi na ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Private sang tam mahmah ei. Sang hoih zaw ding public school pan sa private sang i paito nop tak ciangin ah a hoih zaw ding kingaihsun hi. Ahi hang ngaihsut huai ka sak mahmah khat hong gen nuam, tuni thupi ka sak mahmah khat. Private sang i cihte pen a tamzaw Christian gam hi na hi khawng, Christian private school ahi tampi tak om hi. Ahih kei leh pawlpi in gen hi ciang tua pawlpite i private sang, tua pawlpite private sang cih bang om hi. Morning devotion ciang ahi zongin ah, ei lam pau in pau ni ci leh i tansi tak ciang ahi zongin ah, Lai Siangtho a pulaksak zong om hi. The Lord's Prayer ci-in ah, Topa Jesu hong hilh thungetnate a hihsak zong om hi. Hihsak in ah a kikhak kik zong om hi. Tua ciang private school pawlkhat ah biakna namkim kigawmkhawm ahih manin ah biakna khatpeuh bulphuhna tawh kalsuan ding hoih lo hi ci-in ah a kikhak zong om hi. Knoxville mun khat bangah private school khat pen Satan pawlpi sung pan khat hi-in ah, tua sungah ei Khristiante ahih kei leh a diakdiak sawltakte upna le i upna kibang dingah a kingaihsun te in i va khak ding a lauhuai mahmah private school tampi tak om hi. Bangteng hi leh tua a lauhuai tuamtuam a omna leitungah nang le kei in ah Jesu tawh nungta in ah, i siampite, i thuhilhte in thuman thutak, i kha nuntakna ding ci-a hong hilh, i biakinn pana hong kihilh, tentan hong kihilhte tawh i kha nuntakna, nisim i nuntakna ah a kipelh ngei lo dingin ah, a nungta dingin ah pilna zongte kong hanthawn hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pilna cih pen theories hi. Theories i cih ciang mi khat i ngaihsutna tuamtuamte a kisin hi. Lai Siangtho sang bangah Pasian om vet lo hi cih zong kisin hi. Pasian nih pha hi cih zong kisin hi. Pasian thum pha hi cih zong kisin hi. Pasian tampi om hi cih zong tampi kisin hi. Tuate pen theories hi-in ah, i kha nuntakna taktak ding ahih leh Lai Siangtho sunga thuman thutak hi ci-a mi tuamtuamte gen ahi lo. Nang hong kem, na siampite i hilh bangin ah nisim i nuntakna, i kalsuan a Topa i kihtak nak leh pilna a kipatna nei i hih manin a kikna pen pilna kibehlap to ding hi lel hi. Tua ciang ci ning ei. Lai Siangtho Israel-te tangthu sungah mi hampha penpen, zahtak bang penpen, tuni-a gen ding ka lungsim sungah om kua hiam cih leh Samuel hi. Samuel cih pen a piandan zong lamdang in ah, siampite khut sungah a khankhiat dan zong lamdang in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian maipha a muh khit tak ciang, Pasian in pilna ci mai ni aw, pilna a piak khit tak ciang a pilna zat dan, a tawp dong a sih dongin ah paubanna khatvei zong nei ngei lo hi. Minsiatna khatvei zong nei ngei lo in ah, mawhna a bawlkhak zong Lai Siangtho sungah kei bang a kiciaptehna mu ngei lo hi. Samuel pen a lai lam pan hong pan vet ning in ah, judge ci-in a thukhen, tua lai-in kumpi cih a min kilo lo ahih man Israel-te sungah thukhen mang a sem khat hi. Judge khat hi. Bang hang, ama hun pen thukhente hun sungah hong khangkhia ahih manin ah, Samson-te cih bang mate, Jephthah-te cih bang, thukhenpite kum 300 sung thukhente i a lian khat, a gualzo khat in Israel-te a uk hun sungah hong khangkhia ahih manin ah thukhen mangpa hi. A nihna kamsang hi. Kamsangte nasep bang, Pasian mite tungah thu gen nuam ahih manin ah Pasian in kamsangte tungtawn thu gen. Siampi zong hi. Siampite nasep bang, amau hun lai-in ah Israel mite ading Pasian tungah to va kaisak. Hih teng thum a sem, tua tak ciangin ah mi gen mengmeng lo khat, sang minthang mahmah bangzah hiam khat a phutpa hi. Bang sang phut? Kamsang sang phut ahi ve. Jericho-te, Gilgal-te ah kamsang sang a phutpa hi-in ah, Elijah, Elisha-te hun tak ciang tua kamsang sangte hong minthang mahmah hi. Kamsangpi ahih banah ama nunga mite in ah zuau thei kamsangte, ahih kei leh a man kamsang a om theihna dingin ah a sang ngiat ah, a theory ngiat ah a kihilh uh hi. Kamtuam khawng kihilh thei lo ci uh mate, lam khawng kihilh thei lo ci, a kihilh thei lo, a kisin thei lo khat beek om lo. Na sin nop kei leh nang Pasian a zahtak lo hi zaw. Thugen dan, om dan khawng kisin theih luat hi. Pilna khawng sin theih, behlap theih. Lam dan zong a kisin thei hi. Na hih theih tawpna, na siamna penpen, na hatna penpen, na pilna penpen, na hihna khempeuh, na nuntakna khempeuh tawh Topa na it in ci zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Awle, Samuel pen ama tangthu hong bel gen lo ken, ka deih laiteng hong la to hi leng. A nu Hannah in ah ta nei thei pak lo in ah, zipite i nuai-ah haksatna tampi tak a thuak ciang, a taktakin tua hun laitak pen amau i lunggulhna Pasian tungah a pulak nop ahi zong, Pasian a mite a pulak nop pen siampite tung, kamsangte tung tawn hi mah ta se leh, Samuel i a nu pen amah le amah kithuak zo nawn lo in ah, a lungkhamna khempeuh, a lungsim a lunggulhna khempeuh pen tua Mosi i thukham, Mosi i ki-ukna khempeuhte kantanin amah le amah paikhia in ah thu ngen, a lungsim khempeuh Topa tungah va ko hi ci ahi ve. Topa in minthanna tang ta hen. A taktak a kum khat ah khatvei mawhna nei vua le a mawhna a suhsak siampite nasep tua hi, amau kimakaih dan hi. Nipi ni cianga, Sabbath ni tak cianga Pasian bia, biakinn pai cih bang amau hun om lo. Praise and worship hun zong om lo mawte. Kumpite in ah, kumpite a kitel khit tak ciang, a kile biakinnpi ap khawm, ap tak ciang, pawi a neih tak cianga Korahte in ah, lasiamte, choir group te in la lem in ah Pasian pahtawi in pawi thupite bek a tua bang a nei uh hi. Ei dan a nipi kalsim a biakinn pai cih om lo. Tua ahih man hihte hun sungah siampite tungah kinga lua mahmah in, kumpite tungah kinga lua mahmah uh ahih manin ah, mikim Pasian maipha a zong ding kikhat mahmah hi. Tua sung pan ama i innkuan sung nuntakna haksatna hangin ah bang thukham, bang thukham om phial mah ta se leh, tuate ngak zo nawn lo in ah a lungsim khempeuh tawh Pasian kiang thu a nget tak ciang, tom gen leng Pasian a thungetna za in ah tapa pia hi. Tapa piak nawi nekna pan a kikhen khit tak ciangin ah, a thungetna tungtawn in ah siampipa tungah ap dingin ah a gen ciang a pasal in ah thukimpi hi ci ni. Siampi Eli khut nuai-ah hong khangto, hong khanto tak ciangin ah Pasian a neu lai, siampipa in nung a zuih lai nangawn in ah hopih in ah lamdang mahmah hi. A siampi, a pastor pa ci ni, tulai kampau pau pak lehang, Pasian in ah a thukhen zia ding, a suan le khak a beisak ding zong gen hi. A hun a cin tak ciang hong lianto in ah Samuel pen Israel mite adingin ah thukhen mangpa hong suak in ah, kamsang mang, kamsang hong suak in ah, siampi hong suak hi. A gol khit tak ciangin ah, bang hangin ka pa, ka nu le ka pate in ah ama inn sungah kei tapa khat bekbek kum a teek zawh nunga hong neih uh, ahih kei leh hamsatna tampi tak a om khit tak ciang hong neih uh, tapa khat bekbek hi napi in, bang hang ama inn sungah hong kem lo a, kei hong hawlkhia hiam, ci-in ah a nu le pa tungah khatvei beek khasia ngei lo hi. Isaac zong thupi sa ing, tua tawh kammal khat hel nuam ing. A pa in thah sawm hi. Isaac pen a namsau lik khin to hi. Biakpiakna ding zat sawm hi. Pasian thu ahi ta teu zongin lipkhap huai hi. Isaac a gol khit tak ciangin ah a pa khatvei beek mawhsak lo hi. Ka gen nopna bang, Samuel te innkuan a nu le pa tawh kizopna, mipite tawh kizopna, Pasian tawh kizopna cidam hi. Bang hang? Pasian kihta ahih manin ka ci nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Pathungte innkuan, Tengganchun om lai pika pan ka thei hi. Thawnte a neu mahmah lai aw, Zangkong ah. Pasian biak ding nipi ni zawi. Sia Thunthun, tulaitaka Sia Thunthunte inn tunga tha sagihna pai ding. Thasial ngei lo. Pasian maipha zong den. Pasian phat ding nuamsa den. Kum 60, a zuen bangah kum 65 na hi a lawm. 68. Eu veve hi mate. Zuen lam gen to zawk leng 68 mi hi. Lamtual ah i lam tak ciangin ah ama kheman dan pen ban zo nai lo, kei kum 46, 47 a sui to dekdek ta hi. Pathung tawh ka lam khop ka mai a pai tak ciangah a khuang tawh kituak a khe pai pen ken tu dong ban zo nai lo lai. Kum 10, ama zuen tawh ci leng kum 15 bang kikhai ci ni aw. Pasian min phatna kheman mahmah laite innkuan hi, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Pasian min phat nuamsa den, Pasian min tawh Sani thungette ahi zongin, ni nih ni thungette ahi zongin, Pasian min tawh vaihawmna khempeuh ah tu dong nuam a sa den. Patung om nak le a gei ah a zi numan pen bel phone let khawng, phone ho khawng a aw nem dekdek e maw. A kikholh dan uh nop tuak lua hi mahmah lo. Innkuan nuamte hi. Bang hang? Hihte innkuan sungah pai leng Pasian a it ziau pen i lut bek a kithei hi zen hi ve. Thupi ka sa hi. Kum 32 cih pen Zomite in khang khat hi ei. Zomite beh le phung tuam tek nei hangin ah, a kuamah tek nei hangin. Pi Luan Za Cing, Siapi Hau Go Easy, amau Pu Sukte te hi in ah, Sukte Chronicles cih a gelhkhia Pi Luan Za Cing hi. Tun zong dam lai hi, ka gen khelh kei leh. Khatvei Sia Khen Za Sian hawhpih in ah, i beh khang thu, Zomite khang thu ka kikup uh ta ciang a gen thupi ka sak pawlkhat pen hong gengen in ah, ei Zomite i khangsutna ah khang khat pen kum 30 in ah general in ah kituatsuk hi. Ci, tua laitakin ah tuma kum 12 kim khawng ahi tam maw? Pu Sukte te in ah amau khangsutna ah, sok tu ka gen khelh leh a thei zawten hong gen leh, kigen khop dih theih nam hi cin, tua pen Pasian thu hi lo ahih ciang. Khang 18 ahi a maw khat tua laitakin ah hong gen in thei in, khang 25 Zomite sungah a kan zo kuamah kiom lo hi ci-in ah hong gen hi. Tu-in ah i Ciimnuai tangthu ahi zong Zomite thu i sutsut tak ciang, khang 25 taktak ah beh khempeuh a sut a om a leh no a thei hi uh cin, kei bang thei lo hi. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh, kiten zawh kum 32 cih pen kum bangzah hiam khat hi. Research ka bawl a, gam khangto, Europe gamte zong America gam a tamzaw hih mi khangtote in ah, nu le pa in ah kum 30 cinna, amau 32 a ve maw, kum 32 cinna, kum 30 pan kum 40 kikal pen ka gen khelh kei leh peer jubilee kici kha, peer anniversary kici kha in ah um ing in. Kum 30 pan kum 34, sorry, kum 40 ciang wedding anniversary a bawl tak uh ciang a taten tua anniversary gifts kum 30 pan 40 kikal kiten zawh a cinna lungdampihna a dang ahi lo, a taten bang letsong pia hiam cih leh, mi gam khangtoten mawtaw letsong pia uh hi. Mawtaw hoih. Ei, i nu le i pa a kiten zawh uh kum 50 bang hi kei, kum 40 bang hi kei, inn bill khempeuh i nu le pa piaksak a om lai mah tawh. Zawm hang ei, Zomite pawlkhat. Zawm hang ei. Nu le pate in ah pilna zong nei lo ci mai ni ei, na heh kei uh hen la, sin man lo ahih cianga. I neihsa in cin lo, i gam ki-ukna in cin lo, khate nu le pa nusia baih. A theih tawp uh suah in ah Malaysia kum bangzah hiam khat UN ngak, UN kidelh, kidelh deihtak a nawhtai lua, a tua ni i case mangngilh cicet, senpi lo kileh kik phot. Tua dan tam mahmah hi ve maw? Lot ngah lo i cianga sia langin seivak ci mai e maw? Pa Zam Gin Khua Zam bang a passport sia lampi tawh hiam aw khat a bawl hi in ah, a kum dih pen phawk pak lo ahih cianga gen thei pak lo, nu ding hi gen hi vua zi. E no zah khat ci mai bo cin, tua le cin, tua lai a lauakate nuam bilbel hinteh. A kum zah ding hoih khat, hoih taka gelhsak. A paikhiat cianga, e, dena ka suah ni kha ka birthday ding na gelh uh pen ong gen kisim a mangngilh veng aw ci lai. Lauakate tawh dong lai mate. Senpipi sam tu no Bowling Green ah om khekha kei mate, hat tuak mahmah lai. Ka gen nop bang, i nu le paten a hatna khempeuh, a siamna khempeuh a theih tawp suah in ah hong pantah in, kum 30 kiten zawh, kum 30 cingta, 40 cingta, hihte ka mawhsak hi kei maw, tua amau bel thutuam ding ciang a hoih lamin khupsak ning ei, Sangbawite maw. A bawl lai dingte. Mawtaw ciang bel a pia zo dingin ah om huai peuhmah hi. Malaysia kim a kila Kawlgam khawng pana muinam zasa hong tungte bel mawhsak keng, bang hang hiam cih leh amau zong hong tung cil hi. Ka gen nop zawk ah hih teng panin suak. Sangbawite unau teng lot lian maw, tua ka gen dih pen. Nu le pa i tung hi teng pana a suak. Tua khit tak ciang kiteng zawh kum 30 anniversary a kibawl, mailam a kibawl ngeingei leh, tua ni-in ah i biakinn pulpit ah mawtaw hoih mahmah hih pen ka nu le ka pa kum 30 anniversary pearl jubilee a lakna hi ci-in ah mawtaw i biakinn sungah lutsak ding hi hang tate. Halleluiah. I nu le pate pahtawi ding hi hang. Bang hang? Amau i ading hih zahtak a hanciam uh hi ven. En bel lap man lo ve mate. High school zo cia hong kiphasak ngam khin lo ve amau zong. Mangpa zong tua zahtak a a sui taktak lo tam veve maw. High school i cih vatvat hang zong a zawm pawlkhat om veve. Lawmte. A hanciam man vua. Khate bang a bawlung suih tong thuah lailai uh ciang bel nawngkai hi company sep di veve cin mate. Ahi hang high school mante thupi ka sak mahmah. Company a sem ah, Fine Tool a sem ah, Tyson a sem phial uh zong high school man lote tawh kibang het lo hi. A nang laitan sang zo pipi, hih teng a bang hih hih na hia cih ding hi lo, na nasepna vua. Hia ka nusan niangsan khat kammal khat hel nuam ing, a hoih lam na ngaihsak in aw. Fine Tool a sem. Tua a laimute in ah a dangte hopih dan a action mi pek tawh, hei, hei, ci dan hong ho ci e. Mangpau tawh hong hel lo, hong ho le lo siam peuhmah ing ei a ci ci ve maw. A dangte ho dan hong hopih in ka hehsuak peuhmah ci ve. High school man ahih leh company a na sem zong, bangbang na sem zong, a man lote sang a mante mah ta zaw veve. Pilna thupi hi. Tua bek tham lo in tena kigensa mah bangin a tawpna lam ci leng hoih ta sam vak, patungte zong ngaih dih honpi khat om kha ngel dih te maw. Kumpi thum bang, US kumpi thum bang a piankhiatna state a om hi hang. Tennessee State pana US kumpi a pian loh zawh kum 50 pha ta hi. Jubilee lak ding nam la hi sam kei ven. Sawt lo ta. Ute naute aw, i pawlpi sung pan, i khua sung pan, i minam sung pan US kumpi piang thei lo mahmah ding ci upna lianpi ka nei hi. I hanciam nak leh. Nu le pate in hih public school sangin ah private school a hoih zaw khak leh ci-in ah private school sanggampa Khup Tuang te innkuan bangin ah public school ah a tate khah hi. Honkhat zong om lai ding hi hang, ka gen khak loh. Tate kihanciam mahmah, kihanciam mahmah in ah ei le ei ah a kah theite zong hoih, maban a nei lai dingte zong hoih. Bangbang ahi zongin i maban khempeuh ah pilna sin ni, cihtakna tawh sin ni, lungkiat lohna tawh sin ni. Ahi zongin a manlangin Jesu Khazih mualdawn ah meitungah hong tuang ding, hong suak ding hi ta ahih manin ah Jesu tawh i nuntakna vei le taklam ah takah a pial lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lawm ngai ding hi teh, pasal nei ding hi teh, zi nei ding hi teh, nei nai lo deuh ding hi teh, phamawh kei. Jesu tawh tonkhawm in ah veilamah taklamah mite in i theih loh kal hong phui samsam a, hong ham siatsiat zong lauhuai kei. Jesu tawh i omkhop ding thupi zaw. Topa minthanna tang ta hen. Samuel in ah Pasian maipha zongin Pasian tawh kizopna cikmah khatvei zong veilam tawh taklamah pial ngei loin, minsiatna zong nei ngei loin, hih khelhkhak zong nei ngei loin, a suah a pan a tawp dong Pasian maipha mu in Israel gam bup adingin ah kumpi a masa penpen mipite deih Saul sathau nilhpa hi-in, ama suan le khak ama tokhom a bei ngei lo ding a kici David sathau nilhpa hi-in, tuni-in ah Topa i zahtak a leh ei bek pil loin, ei bek siam loin ah mi tampi takte a hawmsawn ding, a pattah dingin ah Topa'n nang le kei thupha hong pia thei hi. I nuntakna innkuan sungah, i nupa kikalah Jesu lianbelsak ni genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.